Blafards et seuls, ils sont, les sceptiques malades, aigus de tous leurs maux. Ils regardent le soir se faire dans leur chambre et grandir les façades. Une église près d'eux lève son clocher noir, heure morte là-bas quelque part, en province, en une ville éteinte, au fond d'un coin désert, où s'endeuillent des murs et des porches, dont grince le gond monumental, ainsi qu'un point de fer. Blafards et seuls, les maladies erratiques, pareils à de vieux loups mornes, fixent la mort. Ils ont mâché la vie et ses jours identiques, et ses mois et ses ans et leur haine et leur sort. Mais aujourd'hui, serrés dans le pâle cynisme de leur dégoût, ils ont l'esprit inquiété. Si le bonheur régnait dans ce mal égoïsme, souffrir pour soi tout seul, mais par sa volonté, ils ont banalement aimé comme les autres. Les autres, ils ont cru benoîtement au deuil, à la souffrance, à des gestes prêcheurs d'apôtres. Imbéciles, ils ont eu peur de leurs orgueils. Ils discutent combien la cruauté rapproche mieux que l'amour, combien ils se sont abusés, à pavoiser l'ingratitude et le reproche, combien de pleurs pour quelques yeux qu'ils ont baisés, vident les îles d'or là-bas dans l'or des brumes, où les rêves assis sous leur manteau vermeil, avec de longs doigts d'or et feuillettes aux écumes, les ors silencieux qui pleuvaient du soleil. Casser les mâts d'orgueil, flasque les grandes voiles, laisser la barque aller et s'éteindre les ports. Les phares ne tendront plus vers les grandes étoiles, leurs bras immensément en feu, les feux sont morts. Blafards et seuls, les maladies erratiques, pareils à de vieux loups mornes, fixent la mort. Ils ont mâché la vie et ses jours identiques, et ses mois et ses ans et leur haine et leur sort. Et maintenant leur corps, cage d'eau pour les fièvres, et leurs ongles de bois heurtant leurs fronts ardents, et leur hargne des yeux et leur minceur de lèvres, et comme un sable amer toujours entre leurs dents, et le regret les prend et le désir posthume, de s'en aller revivre en un monde nouveau, dont le couchant pareil à un trépied qui fume, dresse le dieu d'ébène et d'os en leur cerveau. Là-bas en des lointains d'hystérie et de flammes, et d'écume livide et de rauque fureur, où l'on peut abolir férocement son âme, férocement joyeux, son âme et tout son cœur. Blafards et seuls, ils sont les tragiques malades, aigus de tous leurs maux. Ils regardent les feux mourir parmi la ville et les pâles façades, comme de grands linceuls venir au-devant d'eux. Autant que moi malade et veule, as-tu goûté, quand ton être ployait sous les fièvres brandies, quand tu mâchais l'orviétan des maladies, le coupable conseil de l'inutilité? Et doux conseil qui baise un œil éteint d'aveugle, et fleurs venues au tard des sambrales de l'hiver, et plumes d'oiselets soufflées au vent de fer, et neutre et vide écho vers la taure qui meugle. Oh, les rêves du rien, en un cerveau mordu, d'impossible, s'aimer dans son effort qui leurre, se construire pour la détruire une demeure, et se cueillir pour le jeter, un fruit tendu. Hommes tristes, ceux-là qui croient à leur génie, et fous, et qui peinent sereins de vanité. Mais toi qui t'es instruit de ta futilité, aime ton vain désir pour sa toute ironie. Regarde en toi l'illusion de l'univers, danser. Le monde entier est du monde la dupe. Agis gratuitement et sans remords, occupe ta vie absurde à se moquer de son revers. Songe à ces lits royaux, à ces roses ducales, fiers d'eux-mêmes et qui fleurissent à l'écart, dans un jardin usé de siècles, quelque part, et n'ont jamais courbé leur tige verticale. Inutiles pourtant inutiles et vains, parfums de mains perdues, corolles de mains mortes, et personne pour s'en venir ouvrir les portes et les faire servir au pâle orgueil des mains. Sur des marais de gangrène et de fiel, des cœurs d'astres troués saignent du fond du ciel. Horizon noir et grands bois noirs, et nuages de désespoir qui circulent en long voyage, du nord au sud de ces parages. Pays de toits baissés et de chaumes marins, où sont allés mes yeux en pèlerin, mes yeux vaincus, mes yeux sans glaive, comme escorte devant leurs rêves. Pays de plomb et longs égouts, et lavasse d'arrière-goût, et chante pleurs de nausée sur des cadavres de pensée. Pays de mémoire chuant de la vase, où de la haine se transvase, pays de la carie et de la lèpre, où c'est la mort qui sonne à vêpres, où c'est la mort qui sonne à mort, obscurément, du fond d'un port,
au bain d'un clocher qui s'exhume, comme un grand mort parmi la brume. Où c'est mon cœur qui saigne aussi, mon cœur morne, mon cœur transi, mon cœur de gangrène et de fiel, astre cassé au fond du ciel. Âme brillante et qui grandit, et qui tout à coup haussée démesurément laisse échapper une flamèche dans le vide. C'est à votre lumière que j'analyse, en délivre, les siècles profonds de la terre et que, songeur, à ta beauté, le mêmement superbe que celle des astres, je rêve aux bolides crêtes d'or et aux courbes cravachées des comètes. Je te viens des morts, et aussi magnifiques éclairs en les là-bas où les religions les font évoluer, et qui t'attendent. Je suis la clarté des éternels mensonges, la lune par au-dessus des lacs pâles des paradis. Quand les mains se décroisent du linceul et que les pieds s'avancent en les défilés de la mort, je suis le flambeau qui guide vers l'espoir. Écoute, c'est moi qui fais croire au ciel, c'est moi la lampe, c'est moi le feu rêveur, qui le premier ait donné vêtement aux chimères heureuses. Moi, la calme lampe du soir, qui brise les ténèbres, mais sans me douter de l'enfer des brasiers. Je suis, vois-tu, la servante bienveillante, et la sainte qui passe en robe de clarté par les chemins du cœur et fait signe à l'esprit de suivre quand même.